Lahar patimungo thwikha khoroksa takhuk, sak baithakni cherai sak hamya wngmani koktwma manwi samung khwlaiwi tongmano yakarwi scooty bai nogo kiphilwi tongphuru Ranir Bazar amchaio bike malkhung bai dadak sithak thuthaikha Liton Debnath. O patimungo belai kheno dukhu mankha Liton Debnath. Aboni yagulo hor butharnai brindiyarok bono khosawi GB sakham nogo twlangwi thangkha. Phiyaba sakham nokni doctor rok sakha Liton Debnath no banchirwi manliya hwnwi. Patimungni koktwma manwi sakham nogo thangkha nukhungni borok rok. Sakham nogo no kaplaimani nukjakha nukhungni borok rokno. Patimungno twiwi Litonni khoroksa nukhungni borok sawi khwnarikha. ইলেকট্রিশিয়ান আর কি। কি লাগে আপনার? আমার কাকাতো ভাই। কি খবর পাইছেন? কি শুনলেন আপনারা? এই তো, বাইক অ্যাক্সিডেন্ট করছে, বাইক অ্যাক্সিডেন্ট করছে পরে লগে লগে ফায়ার সার্ভিস নিয়ে আইছে, ফায়ার সার্ভিস নিয়ে আওয়ার পরে ইয়ানে আইছে, একটু পরে মারা গেছে। কি নাম যিনি মারা গেছেন? লিটন দেবনাথ। বাড়ি কোনখানো? বাড়ি পশ্চিম নওগাঁ কেওডাঙ্গপাড়া। কিসের সঙ্গে অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছে? একটা আরেকটা বাইকের সাথে। আচ্ছা, তো এই যার সঙ্গে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে উনিও কি আহত হয়েছে? হ্যাঁ, হয়, সম্ভবত আহত হয়েছে। আচ্ছা। অল্প বিস্তর। ওই পরিবারের সঙ্গে কি আপনাদের কোনো কথা হয়েছে বিষয়ে? না, না। কি লাগে আপনার? আমার কাকাতো ভাই। আচ্ছা, তো কোনখানে যাইতেছিল উনি? উনি আপনার বাচ্চা অসুস্থ, বাচ্চা অসুস্থ তো ওই ওষুধ আনতে গেছিল রানীবাজার। আচ্ছা। ওষুধ আনার ফেরার পথে আরেকটা বাইকে এসে আর বাড়ি দিছে। A salo postmortem khlaimani yagulo nukhungni borok rokni thani bo mang kwthwino yapharwi rwkha. O patimungni yagulo amchai rwgwi belai kheno kha khamlaijak. Bureau Report, Kok Khorang.